Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana wa bi ulumihi fid darin amin. Babu salatil jum'ati, ini bab pada menyatakan sembahyang Jumatnya. Bermula sembahyang Jumat itu fardu ain atas tiap-tiap laki yang merdeka lagi akil. Jadi bahwasanya sembahyang Jumat ini hukumnya fardu ain, artinya perorangan diwajibkan sembahyang pada Jumatnya. Bagi siapa yang diwajibkan ini? Bagi tiap-tiap lalakian nang merdeka lagi bakalnya. Hamu orangnya kada merdeka kada wajib Jumat, atau orangnya balik juga merdeka tapi orangnya kada bakal kada wajib juga Jumatnya. Jadi nang wajib nih Jumat itu seorang laki-laki merdeka bakal kemudian balik lagi mukim pada tempat yang didengar padanya suara orang bang. Nah kemudian orang tu mukim wajib Jumat. Adapun orang nang kada mukim itu kada wajib Jumat seperti orang musafir. Yang orang musafir itu bahwa sembahyang Jumat hukumnya kada wajibnya. Pian punya tulak Banjar, lalu di tengah jalan orang ajan pian wajib Jumat kada wajib Jumat. Tapi nang abdalnya hukum wajib nang abdalnya berjumat hukumnya kada wajib Jumat. Nah, adapun nang wajib ini orang mukim nang asli bagana ta. Tapi bagi orang nang tulak musafir hari Jumat nang tidak ada kepentingan benar ta, hukumnya makruh. Jadi tulak ke Banjar, tulak ke mana kah? Baistilah mencari anak Jumat pada andai kata hari lain kawai anak tu Jumat saja. Nah, hukumnya makruh. Bahkan didoakan oleh malaikatnya. Ujar malaikat, ya Allah ya, mudah-mudahan orang yang tulak musafir hari Jumat ini bila ia berdagang mudahan je malaikat kada berhujung ya. Nah itu didoakannya bila orang nang musafir jauh ya. Nang tulak musafir nang jauh pulang kada berjumat, walaupun Jumat kada wajib tapi beristilah menuju hari Jumat didoakannya mudah-mudahan dinya bila berdagang kada berhujung dan bila inya tulak mudahan kana bala. Doakannya nang beristilah Jumat lah. Tapi mun kada beristilah Jumat lain kisah. Ini bila tulak hingga anak Jumat terus ya. Apalagi umpamanya seseorang nang gara-gara inya tu tulak musafir di kampung tu kada jadi berjumat. Nah hukumnya haram kada boleh tulak Jumat. Di kampung tu jumlahnya 40 orang. Maka bila tulak saikong jam kada orang berjumat, maka nang saikong ni bila tulak Jumat hukumnya haram kada boleh tulak Jumat. Jadi mun kada ada kepentingan nang kada kepentingan benar Tuhan. Nah ditangati makruh hukumnya tulak pada hari Jumat. Nah kecuali tulaknya tu memang hari Jumat harus tulak. Nah itu lain kisah ya. Juga umpamanya ambil barang di amun tadi Banjar ya. Ibarat mengambil hari Kamis kawa, hari Arba kada kawa juga beristilah menuju Jumat. Nah itu hukumnya makruh tu ya. Maka nang ini didoakan malaikat. Nah, malaikat berdoa. Jadi jasidin nang wajib juga tu laki-laki nang mukim ya. Kemudian mandangan orang ajan pasti dah kita nang orang ajan ya. Dengan syarat yang lagi akan datang jika tiada ada mustautin bila orang tu kada asli penduduk ya. Pada tempat itu sekalipun lagi tiada ada padanya sesuatu uzur daripada segala uzur yang mengharuskan meninggalkan berjamaah yang telah lalu bicaranya. Nah, contohlah nih orang banyak orang Banjar. Bagaimana di sini hitungan sabulan orang tu kada mustautin ngaran itu. Mustautin tu orang penduduk asli. Mustautin. Kalau orang Banjar 4 bagian sih sabulan. Kalau dia musafir ke sini, nah inya kada mustautin wajib dah ke Jumat neng tu, wajib dia juga ke Jumat. Walaupun kada kampung aslinya ini. Tapi nak orang ini kawala mencukupi 40 Jumat, kada kawanya mencukupi. Jadi mun orang tu jumlah berjumat pas genap 39 datang orang nang tadi sabulan begini sini inya kada mustautin 4 mencukupi 40 sah Jumat kada sah karena ia bukan mukim. Nah itu Jumat. Anda kita ini kan lebihan pada nang 40 ya.
Bila 40 nang roya Jumat tu orang jumlahnya, nah 40 tu dia boleh mengantok atau dia boleh guring. Ya. Bila ana mengantok atau guring kada sah Jumatnya. Jadi tapi di masjid kita ni jumlahnya 200 lebih. Nah itu kada menangguh jumlahnya nambah atau berapa. Nah, kira-kira lebih pada 40. Nah itu kada apa. Dan pelanjasidian maka diketahui daripada yang demikian itu bahwa tiada wajib sembahyang Jumat atas perempuan. Jadi bagi bibinian dan bagi hamba, bagi orang gila, bagi akan-akan dan orang musafir sembahyang Jumat hukumnya kada wajib. Bibinian kada wajib Jumat. Tapi bila bibinian sembahyang Jumat gugur sembahyang juhurnya. Nah, jadi umpamanya bibinian aku juga nak berjumat haji wajar. Lalu bibini tulang ke masjid berjumat. Nah, apabila sesebibini ini empat sampai yang berjumat, apakah buruknya karena mau ulangi juhur? Kan lagi wajib mau juhur, karena ia sudah pergi Jumat. Mana abdalnya bibini berjumat dan berjuhur? Abdalnya abdal berjumat, tapi bibini kadang kau mencukupi bagi lelaki yang kurang. Umpamanya Jumat 39, saya ikut lagi aja nang kawa kita berjumatan, kami jadi bibini mencukupi. Nah, bibini kadang kau mencukupi bilangan nang kurang pada 40. Nah, ya kan? Kenapa jadi berjumat tu di 40 amun sama yang berjamaah biasa kan kita paling kurang berdua tu leh. Sebanyaknya silakan. Nah, berjumat ni kenapa jadi 40? Karena suatu hari Nabi sallallahu alaihi wasallam sedang berkhutbah. Jadi waktu itu Nabi berkhutbah, bahari itu sebelum Jumat ini, sebelum sembahyang Jumat itu sesudah Jumat, sebelum khutbah, bahari itu imbas sembahyang hanya khutbah. Jadi waktu dahulu tuh Nabi mewajibkan sembahyang Jumat itu, sembahyang Jumat dulu hanya khutbah. Nah, ketika itu Nabi kita khutbah, tak kumpulan sahabat Nabi datang di Hiatul Kalbi mulai Syam membawa barang dagangan. Jadi bubuhan sahabat itu mengambil barang di Syam dibawa ke kota Madinah. Nah, sampai di Madinah bano kan bahiyawan, oh barang dagang datang ya. Sambil mengatuk tambur tuh gandang kenyaring. Jadi inya bawa pasukan, nah segan gandang nih supaya tahu betul kami di tangan deh. Nah, bayangkan tuh sahabat Nabi lihat khutbah Nabi, pur aja tuh bukan beretan. Nah, jadi Nabi kita khutbah ya kan, alhamdulillah aja Nabi kita datang dia tuh kalbi, nah mulai jauh tuh bawa musafir bawa barang, mengatuk gendang sambil bakutya bahasa gitu kami di tangan bawa barang banyak. Sabaratnya di masjid ini bukan. Nabi khutbah ya kan. Nah, disitulah ada perbedaan ulama mengatakan Jumat itu ana mengatakan boleh 8 orang, boleh 12 orang, boleh 40 orang wajib itu. Nah, kalau mazhab Imam Syafi'i Jumat itu wajib 40 karena Imam Syafi'i waktu itu jumlahnya 40. Ada nama hasilnya itu. Nah, ada yang mengatakan Jumat itu boleh 8 orang. Kenapa? Waktu jamaah itu bukan berarti tak tinggal berdepan lagi. Banyak sahabat tuh bukan betan mengapun orang berdagang tadi. Nah, imbah tu anda mengatakan adalah jumlahnya 12 orang. Jadi waktu itu Nabi bocap seandainya Nabi bukan beratan kasih toh niscaya semua dibuat ke dalam jurang api neraka beratan. Untung masih bertinggal tuh, tapi itu sudah kan Allah Subhanahu wa sarik Nabi. Nah, ketika sarik lalu disarikan bahasa pulang khutbah tuh diandak berdahulu. Jadi kita kau berikan sambayang mudi karena wajib itu sambayangnya paling. Nah, jadi mun sambayang berdahulu ima sambayang anak beli orang deh. Imba jadi sambayang najar ya kan. Lalu di anak berdahulunya tak kau bulik. Kenapa bila bulik imah khutbah kada ka sambayang kada sah. Nah, lalu Nabi andang bahwasanya sambayang imbahkan khutbah. Nah, itu zaman dahulu itu. Lalu ujian Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika hendak pergi ke Jumat, sunat mandi Jumat contohnya. Bagi orang hendak pergi ke Jumat, maka sunat mandi Jumat. Adapun orang kada tulak ke masjid, nah itu kada sunat ke Jumatnya. Bibinian punya bagian di rumah sunat ke mandi Jumat kada wajib. Atau orang lakian juga cuman kada tulak ke masjid kada sunat juga. Tapi mun hari raya bibini laki nang tulak ke masjid atau kada tulak itu disunatkan mandi ya. Jadi mandi hari Jumat ini bayangkan Allah Subhanahu wa taala beisi Allah taala satu kota di bawah aras tuh ada Allah taala beisi kota atau coba kita kayak bumi inilah. Gananya kota itu jernan Nabi sab'ina madinatan taganal pada dunia kita nih 80 kali lipat. Banyak benar. Nang apa tuh nang gananya tuh luar biasa sampai 80 kali lipat bumi kita nih pada dunia nih.
Nah hibaknya nang itu je Nabi pulang kota tadi hibak lawan para malaikat. Sabaratan malaikat mendoakan Allahumma fil liman ghassala yaumal Jumat. Ya Allah ampuni dosa orang nang mandi hari Jumat. Nah, itu kelebihannya pengen mandi hari Jumat. Wah apa jeng itu bila mandi salajur aja. Nah sarampakan. Karena mandi Jumat itu masuknya di ketika timbul terus nang fajar subuh itu masuk sudah mandi Jumat. Adapun na abdanya mandi wajah hana tulak. Kalau mandi hana sampai yang subuh itu mandi itu saat igat awak pulang. Nah, lalu jar Nabi nang paling abdal mandi itu apa? Bila nak tulak ke masjid hanya mandi Jumat itu sangat disuruh benar. Jadi jangan kulir mandi Jumat. Aku tuh sebetulnya mandi dasar kulir mandi tapi belum berniat. Nah, biasa pulang mandi Jumat niatnya mandi Jumatnya. Tetapi wajib Jumat atas orang nang sakit. Nah, adapun orang garing bang wajib Jumat nang garing salismaan. Nah, itu wajib Jumat. Nang masih batukan, nah, itu masih wajib Jumat. Amun nang biasa aja, kada mau garing bisa oleh kayak kita salismaan tuh batu harus wajib ke Jumat. Adapun garing nang sudah berabah, nah itu kada kau bangun lagi, nah itu boleh kada ke Jumatnya. Dan barang sebagainya apabila hadir ia ke dalam masjid tempat Jumat pada waktu mendirikan atau hadir tatkala masuk waktu Jumat dan tiada masaka atasnya menanti Jumat, nah itu wajib Jumat. Andai kata aku nikah Jumat kada mengalihi benar, nah itu ada. Tapi bila ke Jumat ngalih titika antar sah ada bempian ngalih yang dihiga atau betul harus nang batu ini sampai asal ada zaman kita orang lain, nah itu hukumnya boleh dah kada ke Jumat lagi. Nah, itu. Kemudian di sini di waktu mendirikan akan di atau hadir tatkala masuk waktu Jumat dan tiada masakan atasnya menanti Jumat. Adapun jika masakan adapun ngalih benar inya gara-gara sasmaan atau gara-gara batukan mahadangi Jumat. Nah tetapi hadir sebelum masuk waktu maka seharusnya baginya kembali boleh ke rumahnya selama belum orang sembayangan. Nah, jadi bila kita sasmaan asa kada kawa lagi aman hanja bulik kenapa, tapi bila orang sudah kamat dah hana sambayangan nah dia beli bulik itu harus bersabar lagi mahadeng saya seman tadi atau betulan. Tapi mun hanyut pan di masjid nah itu baik bulik pulang-pulang daripada hanyut di masjidnya. Dan demikian lagi harus kembali bagi mereka yang tiada wajib Jumat yang hadir pada tempat Jumat seperti kanak-kanak dan hamba orang. Akan-akan di masjid menyambut ketika ketulang aku nanya, saya pertahankan anak nang belum orang Jumatan menangis sana bulik. Ah itu ada bapak bulik ya ada apa asal abahnya bulik juga jangan. Nah, abahnya bulik itu ada bolehnya. Dan demikian lagi wajib Jumat atas orang nang buta. Nah jadi orang picak wajib ke Jumatnya. Nah, apalagi punya kaur mata. Nah itu wajib ke Jumat. Jadi bila orang picak wajib tulak ke Jumat mana bajar berapa itu kan kanannya bila tak kiri nak kalau kosong ada nama dahakan pian jurang kanan kanannya yang mana tuh karena pulang anak ugur kiri jo kirinya yang mana jangan nama dahakan kanan nama dahakan apa sih ugur kosongnya jadi wajib Jumat bagi orang yang buta yang jika ada dia boleh yang memimpinnya jika ada nang mairit atau ada napa tanawan nang kekayaan nah inya kau berjalan nah itu hukumnya wajib ke Jumatnya. Bermula isi dusun jika ada pada mereka 40 laki-laki nang mereka akil balik mustawatin orangnya asli penuh itu maka wajib baginya sembahyang Jumatnya. Dan jika tiada isi dusun itu gan 40 orang apa andai kata kada cukup 40 orang dan tidak sampai akan mereka itu suara orang yang di pinggir negeri andai kata orang baang di kampung sebelah kampung sini kada mendengar tapi musuhnya benar ajan nyata tidak sampai sini masih suami bantu ajan kadang-kadang di muka muharata nah, sakampus ini kada wajibnya amun suami benar tuh sini itu tuh sudah pasti tidak ada dengaran nah, tapi jar haber orang baheri suara sana tuh sampai ke sini kada banyak suara belumnya nah, kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam yang penting juga tuh bila hari Jumat supaya jangan bulikan sebelum orang berwirid-wiritan ya bisa pengrajin bila sudah assalamualaikum hilangan dah nah, pada situ papaten yang sangat dianjurkan kita membaca wiritan lah
Ujar nang Nabi sallallahu alaihi wasallam, datang sahabat Nabi, ya Rasul, ulun Nabi picik dalam penghidupan. Jan Nabi kan aku beri amalan ni jan Nabi ikan baca, jangankan jan Nabi tahu tang 10 juta, 1 miliar, tahu tang 2 gunung Subair. Kayak patah lagi gunung Subair tu malai. Di Demak itu kan luar biasa. Sampai tahu tanah kayak itu jan Nabi ikan bila mengamalkan jan Nabi kawa bayar hutang ni. Nah, amalannya nih, barang siapa jan Nabi sallallahu alaihi wasallam man qala yaumul jum'ati, barang siapa membaca hari Jumat, membacanya apa bacanya 80 kali itu. Sudah dipedahkan deh. Allahumma agni bi fadlika amman sawabi halal an haramik. Jadi riwayat ini beda-beda. Nah ulun baca Allahumma agni bi fadlika amman siwa wa bi halal an haramik. Ada juga namadakan Allahumma agni bi halal an haramik wa bi fadlika amman siwa. Yang penting asa sama dua tah. Jadi alhamdulillah roh aku disuah ninggalan nih. Karena takutan juga hidup nak kada nyaman tuh. Jadi pokoknya aku sampaikan pak orang bacaan aku baca ini juga ya. Jadi bacanya Allahumma agni fadlika ma siwa wa bi halalin haramik, yaitu 70 kali. Nah, siapa jan Nabi membaca nang ini lamun di hadis ini luar biasa. Lam yamurru alaihi jum'atani hatta yugni Allah taala. Kada sampai 2 Jumat jan Nabi ikam diberikan rezeki nang bagus. Apalagi sampai 10 Jumat makinnya. Nah intinya kada mahadang Jumat 2 Jumat atau 3 Jumat, yang penting baca balawasan. Allah Ta'ala akan permudah rezekinya. Bacanya pangai nah melajari kana. Allahumma agnini bi fadlika aman siwa wa bi halali an harami. 70 kali. Allahumma agni bi fadlika aman siwa wa bi halali an harami. Allahumma agni bi fadlika aman siwa wa bi halali an harami. Bibinian pang di rumah baca. Orang bajumatan situ imba Jumat baca di rumah. Allahumma agni fadlika amman siwa bi halali an harami. Nah ini termasuk nang diijazahkan aku ulun ada melihat di video tuh ijazah guru sama ada lah. Guru Pahmi Zamzam almarhum hanya meninggal itu ada jawaban Jesiden. Nah, jadi dalam kitab nang fatwa ini padahannya Jesiden barang siapa nama membaca itu 80 kali jan Nabi sallallahu alaihi wasallam kam mengadakan pernah tertimpa satu kemiskinan. Bacanya 70 kali. Jadi imba sambah yang Jumat tuh imba orang baca Fatihah 77 doanya kada sempat bawiritan umpamanya nang kaya orang tuh dina anak sosong murid deh. Ini berani baca ya. Badi susahnya kada hakon ini berani baca dulu akannya. Nah bagus susunannya apa jan Nabi nah. Barang siapa jan Nabi membaca di hari Jumat 77 ya kan. Apa 7? Fatihah 7 kali. Qul huwallahu 7 kali, qul a'udzu birabbil falaq 7 kali, qul a'udzu birabbin nas 7 kali. Nah, dalam posisi membaca itu seperti tahiyat akhir. Nah, jangan bersila dulu. Nah, jadi biar aja bertelimpuhan membaca nang itu ketika orang imbah sudah salam. Nah, jangan berikan karena ini termasuk tempat-tempat waktu nang mustajabah gitu. Termasuk nang mustajabah juga tuh. Bagus baca-bacaan nang ini. Nabi itu meninggali amalan segan kita tuh. Lalu ujian Nabi barang siapa membaca nang tadi nang 77 tadi ya. Karena Nabi sallallahu man qara'aha hafizallahu dinahu wa dunyahu wa ahlahu wa wadahu. Barang siapa nang membaca macam itu tadi, Allah Subhanahu wa taala perhatikan agamanya jangan sampai termasuk aliran-aliran kada baik ya. Macam itu. Kemudian Allah taala perhatikan dunianya insyaallah kada jangan tagi jadi nang musibah atau bala nang kabar limpatan ya. Wa ahlahu keluarganya dipelata dan anak-anaknya akan diperhatikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di hadis lain mengatakan Nabi SAW barang siapa membaca macam itu sebanyak 77 tadi Allah Subhanahu wa taala lindungi baginya daripada kejahatan dari Jumat ini ke Jumat berikutnya. Jadi jangan berikan anak-anak. Jadi imbang itu bagus banget. Nabi memberi amalan di hari Jumat bagus baca itu. Kenapa? Karena di Jumat ini sebutnya tak kumpul keberkahan. Ahad itu apa artinya? Ahadun hari Ahad. Senin Isnain Selasa apa Senin itu 2 Selasa 3 Arba itu 4 Kamis 5 nah kemudian bahkan sampai Jumat kada sadisnya kenapa karena patang mestinya kan 1 2 3 4 5 mesti 6 boleh Nabi kada menjawab apa aja Nabi tah langsung aja Nabi Kamis kemudian langsung Nabi memadahkan Nabi Jumatnya.
Kenapa jadi ada nang baca itu boleh macam lah, boleh Jumat, boleh Jumuatnya. Apa arti Jumat tuh? Kumpul segala kebaikan di hari Jumat itu. Nah, itu jadi tak kumpul kebaikan di hari Jumatnya. Sampai-sampai orang yang meninggal dunia di hari Jumat salah satu tanda husnul khatimah. Jadi bila orang meninggal dunia di hari Jumat, tanda orang tuh husnul khatimah, kada siksa kubur. Pertanyaannya, orangnya aja pamabuk, panjina pulang. Sanyanya kada baik mati Jumat nepeng itu. Ada orang nampaknya bayang pamuasa justru kada Jumat. Ada yang ini tamat sambayang balik bahasa mabuk-mabukan, nang kada baik digawinya mati Jumat apa. Nah, ada dua versi tentang masalahnya. Yang pertama ada ulama yang mengatakan hadis tentang kelebihan Jumat itu ada madhakan dhaif jadinya. Dah kau diperpegangi. Anggaplah hadis itu sahih dulu ya. Bila sahih itu kau diperpegangi. Tapi maksud daripada kada siksa kubur itu apa? Tidak disiksa kubur hari itu mati. Kada boleh pesan jam. Jadi bila mati hari Jumat itu karena hari itu hari mulia, hari itu kada diajak oleh Allah Ta'ala. Sehari udah deh. Imbahnya bang, itu urusannya sama ibadah. Jadi bila mati malam Jumat dan siang Jumat, orang tuh kada sisa kubur hari Jumat itu. Bukan balawasan. Tapi meninggal Jumat salah satu tanda mati husnul khatimah. Tapi bila orang kada pa ibadah bukan termasuk husnul khatimah, orang tuh bagus saja tadi penyambayang aja, pamuasa aja mati hari Jumat, tanda orang tuh husnul khatimah. Dan termasuk aman daripada siksa kubur. Siksa kubur, lalu siksa kubur nang kayak apa? Yaitu aman siksa kubur hari itu. Nanti belawasan ya. Nah, aku mencari Jumatnya juga aja. Dan itu anugerah kada kawa dicari-cari itu. Ada juga yang mengatakan andai kata orang ahli maksiat, macam-macam judi, macam-macam meninggal Jumat, itu istidrat. Bahasa kita nabi ditunda azab Allah sehari itu. Tapi imbahnya pacangan bersakitan benar. Itu daripada makna hadis macam itu. Jadi nak ianya meninggal itu bukan saja hari, intinya di ketika meninggal Ali di waktu itu ikan beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ada dokter hadis, aku justru mencoba meneliti, mencari ya kah. Ulama jarang mati Jumat. Banyak ulama yang justru mati kada Jumat. Sahabat Nabi pun jarang ada Jumatnya kah. Tapi ku teliti nang mana pina maksiat Jumatan mati. Walaupun kada Jumat banyak tuh. Di itihi ulama ada pakar hadis mencoba meneliti. Di itihi nang mati Jumat, di itihi mulinya tuh ada baik itu ada Pak maksud tuh. Tapi banyak justru nang ada baik mati Jumat. Napa kisah yang ini? Halau isi kutakunan kepada masyayikh para hadis. Napa kisah yang ini? Hadis ini amunika nyamanan nang mati Jumat. Nah, dijawab oleh para ulama hadis. Jauh ulama hadis satu ada kemungkinan satu dulu ulama satu pendapat hadisnya dhaif tidak bisa diperpegangi. Nang kadang mereka anggap sahih juga tuh hadis tuh bukan dhaif, tapi hadis itu bukan bermakna sampai hari kiamat kadisa khusus hari itu aja. Sehari itu ya. Kada berasa juga sehari itu ya tuh. Yang berlaksanakan disisa oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ya. Dan daripada Sayyidina Abbas radhiyallahu anhu ya, bagi yang sudah meninggal ataupun yang kadang meninggal, Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwa Nabi bersabda, nah daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam anaqal bahwa Nabi bersabda, Nabi man qala ba'dama tuqda jum'atu subhanallahil azim wa bihamdihi mi'ata marrah ghafara lahu mi'ata alfi dzambin wa liwalidihi arba'ina isyrina alfa dzambin. Ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam barang siapa membaca di hari Jumat yaitu subhanallahil azim sebanyak 100 kali nah handap itu. Subhanallahil azim wa bihamdihi subhanallahil azim wa bihamdihi. Itu haji ya. Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni dosanya 100.000 dosa. Macam-macam dosa kita diampuni sebanyak 100.000 ya. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni dosa kedua orang tuanya yaitu berapa? Sebanyak 24.000 dosa. Jadi bagi kita nama membaca subhanallahil azim wa bihamdihi subhanallahil azim wa bihamdihi. Jadi menurut kita ya, seandainya kita di masjid hendak ada song-song bulik
kada kau bertahan. Jadi imam bawiritan itu kita bawiritan juga berhubung kita karena anak bercepat bulik bercepat baca wiritan lah. Jadi biar kada berjamaah bawiritan tuh. Jadi kita orang baca Fatihah tuh baca kita Fatihah kita cepat tuh. Orang berdua kalau perlu kita baca doa berdua juga. Bukan di 4 imam pang karena kita imamnya ada yang dibaca pulang. Itu. Jadi baca baca ayat kursi nang subhanallah 33 terusnya langsung pulang baca apa? Iya nang ini kabar dulu atau doa tadi kah? Doa dulu ya Allah. Jadi Allahumma agni fadli pada masih waktu 70 kali. Nah ibadah hanya membaca nang ini. Atau punya terserah itu anaknya yang penting dibaca imbah Jumatan. Itu. Mun hendak kisah burik songsong tuh nya kada tahan loknya panas song lo. Burik tuh panas. 3 kali tasipak burik di muka ada yang tuh balik. Saya balik sila tuh yang tuh panas lo tuh. Jadi bacaannya nana baca tuh subhanallahil azim wa bihamdi subhanallahil azim wa bihamdi subhanallahil azim wa bihamdi subhanallahil azim wa bihamdi 100 kali diampun dosanya sebanyak 100 ribu dosa dan kedua orang tuanya diampuni dosa sebanyak 24.000 macam dosa. Jadi nang meninggal udah kawitan diingat-ingatan kawitan. Nah hidup bang sama aja karena Allah telah mengampuni kada mesti nah hidup kada mesti nah meninggal dunia nang nah hidup pun diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Syahadan di sini. Haram batas orang nang wajib Jumat atas pergi-pergian kemudian daripada fajar dan jikalau ada pergi-pergian itu karena berbuat tak sekalipun. Jadi ujar sidin seseorang nang wajib berjumatan bila inya kada timbul Jumat itu ada sah maka bila tulak orang macam menangi hukumnya adalah haram walaupun tulaknya dalam tulak niatan nabi ibadah tulak nang ini anak tulak ibadah umpamanya coba kita nak belajar hari Jumat tulak jauh bila kita tulak jumlah Jumat itu 38 lagi nangi haram nangi tulak nang ini walaupun tulaknya segan beribadah tapi bila kita tulak Jumatan sisanya aja itu kada apa-apa nang kada boleh itu nang bakurang gara-gara bakurang tuh kada kawa Jumatan itu hukumnya haram. Ini daerah-daerah dusun-dusun ya. Amun daerah kita nih masih banyak manusia ya. Sudah banyak ya. Dan makruh pulang jerna Nabi bahasa pergi-pergian pada malam Jumat makruh hukumnya bermusafir di malam Jumat tadi ya tadi sampai doakan malaikat mudahan dapat karena musibah dan bala ya. Sunat berjamaah pada sembahyang zuhur orang yang tiada wajib atas Jumat karena uzur. Jadi andai kata sarumahan garingan beratan ya. Berlima laki garing batan. Nah bagi nang garing-garing ini kada wajib kalau Jumatnya. Tapi tetap disunatkan sembahyang berjamaah di rumah. Wah apa sembahyang di rumah sembahyang zuhurnya yaitu ketika orang ajan langsung sembahyang zuhur. Jangan menghadang imbah orang berjumatan. Jadi bila orang kada ke Jumatan baraga ujur maka sembahyang zuhurnya tuh imbahkan orang berjumatan. Umpamanya tuh rekam kada ke Jumatan maraga apa aku lerjer asal apa awak. Kalau kada Jumatan ini sambayang apa harus orang imbah Jumatan. Hanya boleh sambayang, kada boleh ini sambayang orang aja sambayang ada boleh. Nah, tapi bagi orang yang ada uzur, maraga garing, maraga apa kah? Bila orang ajan Jumat langsung sambayang jur. Bagi bibinian kada usah menghadang lelaki bulikan. Sapalih bahari itu dunia sambayang bibinian bulikan ada lakian jadi. Madang ada bini kada wajib ke Jumat jadi berhubung kada wajib sama hadang itu ada pun laki tadi inya tuh wajib ke Jumat lalu kada ke Jumat maka wajib semenjurnya imbahkan orang ke Jumatan tapi bagi laki nang kada kawa ke Jumat maraga gering wajib dia sambayang zuhur basong-song nang kaya Jumatan bukan haram tuh ya basong juga tanya. Dan sunat menyegerakan sembahyang zuhur bagi orang yang uzur yang tidak dapat hilang uzurnya seperti keadaan perempuan dan juga yang lumpuh yang tidak kuasa berkendaraan. Jadi jesidin bagi laki yang uzur tadi disuruh bana basungsong sembahyang zuhurnya bila ada uzur ya. Atau bagi siapapun yang ada penyakit lumpuh yang kada kawat tulang ke masjid maka disuruh bersegera basungsong sembahyang zuhurnya ya.
Bermula jisim pulang bahawasanya sah juhurnya dari mereka yang tiada wajib atas Jumat, sahlah Jumatan bagi bibinian nang kada wajib Jumat lalu hanatulah ka Jumat, maka jisim bahwasanya sahnya sudah Jumat itu dan zuhurnya kada usah diulangi lagi. Bagi orang nang sah Jumatan lalu mau ulang ke zuhur, nah hukumnya haram. Jumat ini kita anggap sah sudah. Syarat rukun khutbah iya, nama khutbah iya, sudah imamnya iya, dan kita sah aja pas itu. Boleh ke rumah baju huruf pulang, itu haram hukumnya. Kecuali jasidin kita Jumatan tuh ragu-ragu imamnya asa kada sah aja, atau hati kita tinggal rukun dan kita kada managur lalu baju Jumatan berarti kada sah. Nah itu wajib sembahyang juhur bahasa pulang. Nah, atau mesti beparakan benar. Nah, kan orang nang satu kampung tuh hanya boleh satu masjid, sahnya boleh masjid dua di kampung itu. Maka bila dua itu batatai masjid, nama mana tak dahulu itu sah, nang kedua ada sah, nang tarudi itu. Jadi orang berjumatan tu kada boleh satu kampung dengan dua Jumat berbilang-bilang. Bila berbilang-bilang dua Jumat, maka nang satu sah, siapa nang sah? Nang tak dahulu. Ini tak dahulu. Bahari jadi guru sampul, bagi sasin bahari. Guru saman mulia tu jisin sampai yang juhur 15 tahun. Tapi sin dina kana fitnah Jumat tu nak Jumat. Nah, Jumat tu tulah sirin ke Jumat. Tapi bebelik sin biasa sama juga apa? Masjid kami sin beparakan lan masjid orang. Walaupun orang tu lain kita maksudnya Muhammadiyah. Setelah sih ada mau sin sama pada sahabat tu. Siapa tadi dahulu maka jisi itu nasah. Nah khawatirnya kalau pernah masjid kita tadudi. Nah, lalu bahari jasidin polisi menjaga. Arti itu mesin yang ini berudi. Karena kan bagi mereka boleh bilangan Jumat berbilang-bilang. Adapun kita kada boleh Jumat itu berbilang-bilang. Maka polisi menjaga jangan berdahulu sini. Jadi dahuluan kita loh. Kalau kita dahulu sahamun kita inya bang, inya majibnya sahaja berbilang-bilang. Nah, itu. Adapun majib kita ada sahaja. Kita ini jahulan sohai benar. Nah, sahnya. Nang masuk debur itu sohai benar. Nah, lalu bulan nang masih pulang bahasa nang bapak nang rumah kakan itu para benar kok. Nah itu baparakan. Dijasidin bahwasanya wajib atas orang nang Jumat tiada sah zahir zuhurnya sebelum salam imamnya daripada Jumat. Jadi bila orang ni sambahyang nang kada ujur nang kada ujur sambahyang orang mas sambahyang di masjid Jumat kada sah sambahyang orang nang di rumah tadi. Jadi orang ni kada ka masjid nama raganya. Kuliah aku jangan masjid awan aja lapar parut. Nah, kalau kada ka masjid orang sambahyang di masjid, inya sambahyang di rumah aja hukumnya kada sah. Lalu jan Nabi barang siapa meninggalkan Jumat dengan sengaja 3 kali berturut-turut maka hukumnya munafik tulen. Nah, wallahu alam bisawab. Sedikit bicarakan tentang masalah sambungan hadis minggu tadi ya. Akhbarana Abul Qasim qala hadatsana Ismail qala hadatsana Salamah ibnu Wardan qala sami'tu Anas bin Malik radhiyallahu anhu yaqul itaqan Nabi sallallahu alaihi wasallam ala mimbar darajatan faqala amin summa irtaqa saniyah faqala amin summa irtaqa salisah faqala amin summa stawa fajalasa faqala ashabu radhiyallahu anhum ala ma amanta faqala atani Jibril alaihi salam faqala raghiba an rajulin zukirtu indahu fa yusalli alaika faqultu amin. Nabi sallallahu alaihi wasallam diriwayatkan daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam suatu hari naik sin ka mimbar hendak berceramah. Nabi itu biasanya bila sinana ceramah atau khutbah sin naik ke mimbar supaya ketahuan orang. Nah, ini urangnya Nabi. Ketika Nabi balimpang naik ke mimbar tuh, Nabi langkah pertama amin. Nabi betul balimpang pun Nabi kita nang kedua Nabi kita amin. Balimpang nang ketiga Nabi ucap pulang amin sampai 3 kali Nabi ucap amin amin. Nah ketika Nabi kita duduk di waktu sini nang duduk di mimbar itu ditakoni sahabat Nabi ya Rasulullah ya kah. Apa yang membuat pian jadi sampai amin amin sampai 3 kali. Nah, lalu ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, aku jadi membaca amin amin. Waktu aku naik itu Jibril datang ya. Ujar Jibril Nabi Jibril sallallahu alaihi wasallam, ujar Jibril apa? Ya Muhammad,
aminakan aku berdoa lah ya. Nabi ini merasa disuruh suka berarti Nabi bagus doanya ya. Lalu Jibril berdoa, ya Jibril, ya Muhammad doanya nah mudahan ya. Orang nang ketika nama pian disebut di sisi pian orang tukar basalan pian mudahan celaka. Maka Nabi tadi teh kan deh. Jadi jarji Jibril ya Muhammad pian berdoa ulun berdoa lah aku lama minakan inggih Nabi kita. Lalu Nabi Jibril berdoa Jibril apa ragiba ampu imriin zukir ta indo paling yusalli alaika. Mudahan caka Muhammad umat pian. Nah ketika pian disebut nama orang tua kada basalan pian. Amin. Jadi ketika nama Nabi Muhammad itu disebut orang, maka kita kada besok Nabi Muhammad SAW, maka didoakan Jibril mudahan celaka orang tua. Nang berdoa Jibril, nama aminakan Nabi, bilang kabulnya tak ya. Jadi kalau ulama berbeda pendapat. Ya ulama bila satu majlis itu ada orang menyebut nama Nabi, bila sabaratan kada menjawab tuh, saya ikon jangan ada. Maka sabaratan itu ada menjawab, maka berdosa sabaratan, celaka baratan. Tapi bila baratan itu ada saikon jangan bersalawat, maka gugur na lain baratan. Jadi umpamanya itu ya jawabun Allahumma shalli ala Muhammad jangan itu Allahumma shalli wa barik alaihi. Saikon boceng itu gugur baratan lain. Amun batan ranai batan celaka aja Nabi jan Jibril umat pian amin ya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mun barataan pang bocap makin bagus lagi itu. Nyaring panjar di dalam nang hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam orang nang berselawat ke Nabi dengan bahasa nang nyaring akan mahimungkan Nabi Muhammad. Ya ajin nang sallallahu bisa itu namanya bocah nah itu. Karena pajin nang kayak itu memancing lain bersalawat cakap Allahumma sholli nah itu ada masalah ada tapi mau Allah sholli betul kayak kipi lebatan itu guru hikmahnya kada buku buru sih punya cuman nyaring lalu ujian Nabi SAW pulang ragiba ampu imriin adraka abawahi celaka jana Jibril ya Muhammad ya. Orang yang memperdapati dua orang tuanya nang sudah tua tidak menjadikan bahwasanya orang tua itu ke surga baginya mudahan celaka amin ya Nabi. Apa maksudnya? Karena biasanya kalau sudah orang tua bila anak kau berbuat baiklah kepada orang tua maka dipastikan anak itu masuk surga. Jadi mun kawitan tua sampai umpamanya kada kau menjadikan dia masuk surga mudahan orang tua celaka. Kenapa Nabi SAW orang yang berbuat baik kepada orang tua yang sudah tua itu balasannya adalah surga. Dahulu ada orang bilang kepada Habib Abu Bakar Gresik wali kutub besar di Gresiknya. Biasa guru kajawa jarah. Biasa bila kan Gresik oleh. Jadi jarah seorang datang kepada Habib Abu Bakar Gresik wali besar ya. Doa simpang bulan benar ya. Datang lawan Habib Abu Bakar Gresik, ya Habib ulun minta doa ya. Lalu waktu itu Habib bertakon, ya Habib masihlah hidup umamu ya atau abahmu enggih ya. Dijawab oleh Habib Abu Bakar Gresik, doa orang tuamu mengalahkan 70 wali kutubnya. Nang sejenis si bocap Yasidin doanya seorang orang tua ikam tuh mengalahkan doa wali bulgos semacam aku 70 aulia kalah dapatnya doa orang tuanya. Jadi bila orang tua tuh mendoakan taharat pada wali kutub gaus 70 orang. Jadi Yasidin Abdal minta doa lawan kaitan karena kaitanmu menempati doanya 70 wali gausnya. Lalu ada pertanyaan, kenapa aja kada kabul kaitan doakan? Jadi kada kabul tuh kita kada memenuhi hak sidin. Bila memenuhi hak sidin nang semestinya kada saut berucap kabul. Kada saut kita minta mak doa ini sin mendoakan belum sempat berdoa kabul. Kenapa jadi kada kabul kaitan doa kita? Karena kita kada memenuhi hak-haknya orang tua. Ada kata-kata bagus di Facebook itu di YouTube kata-katanya bagus benar. Nah bajarnya bagi kami seorang orang tua sakitnya melahirkan luar biasa. Waktu melahirkan tuh jadi bibina kami sakit luar biasa. Tapi sakitnya melahirkan tuh kada paparannya dibandingkan ketika kami dibentak oleh anak kami.
Waktu maranakan tuh sakitnya luar biasa ya. Dibandingkan anak kami membentak kami, lebih sakit ngintu lagi pada beranak ya. Umpamanya tuh, tapi lingkah aku cinta sakit beranak bahari, tahu sakit nang ini pada beranak bahari. Jadi kata-kata nang sampai napa nang membentak metaleh matu tuh mau dimahampasi batis kah atau apa kata nyari menyariki. Nah, maka kata-kata tuh bagus benar ya. Kami melahirkan setiap darah nang itu sakit luar biasa, tapi sakitnya kami melahirkan tidak sebanding dengan seorang anak nang ketika membentak orang tua kami ya. Jadi jar orang tua kami sakit lagi sakit itu. Lalu ujar Habib Abdullah Al-Haddad dalam kitab beliau Nasihat, ujar beliau di zaman kami, zaman Sidin Tulah sudah berapa ratus tahun dah, sangat langka menemui seseorang anak yang sempurna baktilah kaitan. Di zaman Sindah alih. Tapi ujar Habib Abdullah Al-Haddad, belum bisa engkau menjadi anak yang baktilan kaitan, minimal jangan menyakiti. Belum kawa kita membahagiakan orang tua, minimal jangan menyakiti sin barang. Kan membagian dah kawa deh, minimal jangan menyakitkan hati sin itu barang. Undubul bang, namanya kada membahagiakan, namanya kada menyakiti, dubul ek Allah. Di Arab Saudi ada pengusaha sugih luar biasa, sugih luar biasa itu. Tiba-tiba bangkrut ya mah, bangkrut bingung kenapa jadi bangkrut nih. Datang ke tuan guru ulun bangkrut napa guru ya mah. Beri pengamalan, aja guru ini amalannya maka kebanyakan guru kada kawan baca aku nih. Orang namanya pinik deh, hantam amalan kada kawan leh. Itu pinik deh disuruh baca salat 10.000 kada kau bacaan ni utak error deh. Jadi tuan guru munda kawa banyak sedikit berang kada kawa aja ya. Jadi guru kan ini berang sambahyang hajat tah malam kada kawa aja guru ini otak ni kada kawa sambahyang lagi. Nah wajib tu kan daripada nih. Lalu jawabannya waktu itu apa? Tuan guru sabuting berang kawala ikam membuat umamu takurhing. Ya. Bila ikam kawa membuat umamu takurhing sanang tu artinya leh kawa membuat umama ikam takurhing maka seluruh usaha akan kembali bahasa pulang. Ya. Lawas kada mai kawitan karena mungkin beberapa tahun tuh kada bilang kawitan behilang bisa. Pas datang lan kawitan kada tahu pada anak ni bangkrut. Kisahnya tuh kayak itu ya. Datang nak umah sanang benar anak ni datang walaupun lawas kada beri duit mengirim kada apa ya. Yang penting datang. Ketika datang apa masuk anak luar biasa ya. Nak anak ni lah berkisah, dia berkisah. Karena mengisah tuh menyakiti beliau, jangan berkisah. Kuring tagus Tuhan tuh beberapa miliar isi duit dia kan. Pokoknya motor kada nyiwa motor karena bila kada bermotor datang imbah bermotor mewah itu sakit hati sih kayak apa sih kan jadi ini. Datang berhadapan. Nah langsung nak kita nak pengantinan. Adik ikam bibi nak kawin. Orang tahu pada adik ikam ni sugih. Ikam sugih benar. Jadi nak kayak apa mun kita pengantinan kan di hotel mewah. Ranain anak. Seorang nama bangkrut tahu tang ada nih. Na umah pang kita nakai nah pengantinan maka adik ikam ni kita aja tuh ikam sugih. Jadi hendaklah kita pengantinan di hotel mewah. Enggih mah. Makanannya apa mak? Kayak apa mak? Nang rajin di umahnya 5 macam 10 nah kayak apa nak? Oke mah oke ada apa? Tanah aja mah. Jadi mah berapa kita nang pestanya 7 hari anak. Mah aja nak kaitan. Nah pak aku mikirkan nang 7 hari ini baru sampai 7 hari. Pokoknya lawas lah beberapa hari. Cuma sabuting dewani berkisah tuh dewani karena pesan tuan guru ikam bila nak bangkit bahasa usahamu sabuting aja sanakan umamu bila umamu toko kureng ya kan. Jangan sampai kureng gila sih maraganya kami kira sana kureng ini ya. Tanpa tahu anak ini kayak baru tahu ya kan. Beristilah menyiwakan di mana nyiwa hotelnya di daerah situ jihna di daerah seorang karena ketahuannya kan. Berhutang muka ada hilap lah berhutang 5 miliar. Seorang sudah bangkrut hutang 5 miliar lah bahasa. Orang kenapa mau tangi? Orang ini bakas sugih. Jadi ibarat berusaha orang mampu lah bahasa. Ya. Berhutang 5 miliar selama pengantinan kodeng semuanya. Mana kuning terus. Sana hati, nang anak adik sana hati, nang ampun diri bang, atau naik masuk kawisi, nangis keluar pulang bahasa. Ini mikirkan bayarin apa?
Tapi napa alhamdulillah setelah acara selesai, na Uma bocap berapa kali bocap, untung aku bisa anak sugih. Mudahan kasuhi tambah bertambah. Amin jemaah jadi lagi. Nangis tuh nangis bingung apa pengen nih. Amin amin Pak. Jadi na ading sanang nama sanang. Bulik bahasa boleh apa sih? Muka ada hilap guru sama kisah kurang lebih 2 bulan aja. Marin tiu sanang batu nih. Nama Jami kembali ke asap lah sampai segi 2 bulan ya. Kenapa? Nang mendoakan wali kutub 70 gaus ya Pak. Nih, kenapa? Kan menunaikan hak ini Bang Awak ya, jadi kada gampang lagi nang 70 mau kan mendoakan yang ini kan betul lagi bilang langsung sugih sirin ya Pak. Ada kita mensanang di patak leh jangan tahu umat abah jadi kaitan datang di patak napa kawan di pataknya karena bila sakit hanya mak anjir bisa nama ini dapat pikiran apa aja sidiannya Pak. Orang tua tuh aja kepada anak, orang tua kepada anak sayangnya, anak tuh kayak apapun Tuhannya, tetap sih merasa anak tuh singgah anak masih, sin anak memarah kita harus menyayangi, tapi beda anak dengan orang tua. Jadi jen Nabi siapa nang bisi kawitan, nang kawitan duanya tuh saiko masih hidup atau kadonya lebih hidup kadonya lagi tidak bisa menjadikan dia masuk surga, maka dia orang yang paling celaka. Amin ya Nabi. Apa aja? Jadi jar Umar bin Khattab lah, abah takon di Umar bin Khattabnya. Jarna abah tuh anakku jar durhaka. Jadi jarna kawitan, Umar panggil anak Umar, dipanggil, dipanggil, lalu jarna Umar kam durhaka. Ulun itu durhaka kada aja itu nah. Napangan jarna Umar yang nampilingnya kah, menampiling kawitannya kah. Ulun dituju pada penampiling itu durhaka, dikira orang boleh nampilingnya kah. Kenapa? Karena mulai halus ulun tidak diberikan pendidikan agama oleh kawitan. Karena kawitan sibuknya kah. Lalu jawab di Nabi SAW, bukan Nabi anak durhaka, tapi kawitan juga mau durhaka kepada anak. Jadi mau aja kawitan durhaka anak juga, kada mesti anak durhaka kawitan. Kenapa? Kawitan kalimpatan lah anak nih bisa. Ya. Jadi kada mesti juga anak durhaka, kawitan bisa jadi durhaka. Kenapa dua hak anak kada terlaksana. Anak kada dimakan nih, lagi ongkosi anak. Nah, itu kawitan durhaka dulu. Pahuduan nih penyarikannya umpamanya lah. Ragiba ampu imri'in adraka Ramadan falam yughfar lahu faqultu amin. Kalau seseorang orang tua menyakiti anak nambah si bayi itu kawitan nang durhaka ya. Kalau kawitannya baik anaknya jahat itu anak nang durhaka. Kalau anak baik-baik kawitan nang jahat itu namanya kawitan durhaka. Itu kata-kata Umar bin Khattab. Umar kada mesti anak durhaka, kawitan pun bisa durhaka lawan anaknya, bisa durhaka juga. Mohon kisah Uwais Al-Qarni oleh Uwais Al-Qarni itu sahabat Nabi, bukan sahabat Nabi. Hidup zaman Nabi tapi disebut temuan. Kan arti sahabat Nabi itu orang yang hidup zaman Nabi dan bertemu Nabi beriman itu sahabat. Ada Uwais Al-Qarni ini hidup di zaman Nabi tapi kan disebut temuan. Kenapa jika ada tuan umah hidup jadi Uwais Al-Qarni ya umah Allah nunti Nabi nah kawala jadi umahnya lumpuh stroke mau ikam tulak napa aku. Maka pejalan dari kampung Uwais Al-Qarni itu ke Nabi itu 15 hari. Mau ikam tulak nak ini usahari bu usahari 3 bulan siapa enggak doa aku. Itu apa nih. Lalu waktu itu nak umah nak haji. Jadi umahnya Uwais aku nak haji kawala. Jadi ujar nang Uwais Al-Qarni jawaban seperti ini inggi himayahnya kan. Sedangkan umahnya Uwais ini lama awaknya kan. Uwais Al-Qarni ini cenderung orangnya nakhib kurus ya kan. Umahnya anak bekilek tulak haji bekilek maka berjalan 15 bila beuntali 15 hari sampai anak bekilek. Jadi Uwais Al-Qarni ini latihannya manggil kambing sehari itu dikilek di belakang bawa naik ke gunung
Jadi orang kampung gilaan lo Uwais nih. Naik ke gunung tuh bawa kami di belakang maapain tuh. Nah, hari esoknya beberapa final lihai dah mangilik itu. Sampai akhirnya beberapa minggu ganti pulang lawan sapi. Begini pulang. Penghabisannya sapinya diangkat nang kawa. Ujar Uwais Al-Qarni, orang kampung gila kenapa kah? Ada ji masalah. Uwais nak melatih bila sapi ini kalau dihambin, kada merasa umat tu pulang makin kawa. Nah, sudah beberapa bulan latihan, mak kita berangkat naik haji, berangkat dengan cara dihambin. Ketika dihambin dibawa ke Makkah, sama di Makkah, bocah Uwais Al-Qarni, mak aku nak bertemu Nabi je lah. Parak dah leh, kada juga lagi kau lama je kah. Lalu je umat, arai jangan lawas lah je. Berangkat Uwais Al-Qarni pulang menuju kota Madinah, minta kepada keluarga jagakan umah sementara nih. Sementara tuh ini manggar umah atas nih, umah siapa umah nih? Sampai di rumah Nabi telah perang. Kada betul entah. Jadi jalan Uwais mana rumah Nabi? Tujuan itu masih Aisyah keluar. Jadi permisi siap. Adakah Nabi? Kalau Aisyah, Aisyah ada. Nah, jalan Uwais kira-kira Nabi wah apa datang? Nabi telah perang. Kami dah menang wah apa buknya? Maka itu sampaikan salam aja. Uwais Al-Qarni datang ke sini hendak berjumpa lawan Nabi. Boleh? Kada berteman boleh? Ada berteman Nabi. Maka dihukumkan Uwais bukan sahabat Nabi karena ada berteman. Tapi ketika Nabi datang kepada beliau peperangan, ya Uwais, adakah datang seseorang laki-laki datang? Adakah tandanya dipadakan Nabi? Ciri-cirinya ini ada. Itulah hamba Allah Ta'ala yang paling mulia di langit. Namanya disebut-sebut terus di langit. Kenapa? Saking mulianya Uwais Al-Qarni. Kenapa penyebabnya? Hakun mengilik umat mulai sampai ke Makkah. Nah, dikilik oleh. Yang kita di hadapan orang ngilik kahitan leh. Mulai sana tuh luar biasa tuh. Jadi ujian Nabi pula lagi ba'ampura imri'in abraka Ramadan pala yughfar lahu faqultu amin. Celaka jan Nabi seseorang yang bertemu Ramadan tapi tidak diampuni Allah Subhanahu wa taala, maka orang tu jan Nabi celaka, jan Jibril celaka, amin jan Nabi. Sampai pun Ramadan bertemuan nang Ramadan tu sedikit aja ibadah dilipat gandakan. Apapun dosa kita diampuni, justru kada pengampunan berarti orang bulan puasa kada beribadah dan sama sekali itu. Jadi Jibril mudahan celaka, amin. Bila Jibril nang Tuhan doa alahan pada wali kutub dengan ya Jibril itu mengaminakan Nabi kita kabul luar biasa ya. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadi wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma faqihna bid-din wa 'allimna ta'wila wa rizqna fahma istiqamah innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma aghna bil ilmi wa aghna bil hilmi wa zayyinna bit taqwa wa jammilna bil 'afi arhamar rahimin. Allahumma ya muhawwil al ahwal hawwil ahwalana ila ahsanil hal. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.